Nú ætlum við að vinda okkur í þriðja hlutann af þriðja kaflanum úr bókinni Eðlisfræði 1, en þessi kafli fjallar varma og veður. Veðurfræðingar, þeir spá fyrir veðrið, og hérna sjáum við myndir á alls konar veðri á Íslandi. Veður getur verið mjög breytilegt á Íslandi, en það margt sem hefur áhrif á hvernig veðrið og hversu ört það breytist. En það til dæmis sólin sem hefur mikil áhrif. Hún hitar upp, löndin þau taka við hitanum, geyma hluta af hitanum, hafið gerir það líka, og svo andrúmsloftið sem færir þetta, hrærir þessu öllu saman, og saman myndar þetta veðrið eins og það hverju sinni. Jörðin kúla, það sólin líka, og sólin skín sem næstum því beint á miðbaug. Hún vísu skín ekki nákvæmlega beint á miðbaug, en svona skiptist á eftir hvort það vetur eða sumar á norðurhveli, hvort hún skín aðeins fyrir ofan miðbaug, aðeins fyrir neðan. En ef við skoðum þetta aðeins nánar, sjáðu að þá, ef við skoðum sólargeisla hér, þá dreifist hann tiltölulega lítið. Þið sjáu að þessi tveir sólgeislar hérna eru jafn breiðir. Þeir leggja af stað, en þeir falla á tiltölulega lítið svæði hér, en miklu stærra svæði við norðurpólinn. Þess vegna hitnar þetta svæði minna, því að jafn mikið af geislum dreifist á mikið stærra svæði. Og þetta ástæðan fyrir til dæmis að það bjart hjá okkur allan sólarhringinn á sumrin, en myrkur sjáu þið á veturna, því að þá þetta ástand í gangi. Við miðbaug gætir nefnilega ekki árstíð út af þessu, því að það munurinn svo lítill. Það hallar bara smá frá í aðra hver áttina. Það ekki nóg til þess að mynda eitthvað sem við myndum kalla vetur. En við miðbaug stundum á sumum landsvæðum eitthvað sem heitir þurrkatími og regntími. En utan við hvarfbaugana sem eru cirka hér og hér, semst fyrir norðan og sunnan, þar gætir árstíða, og þetta þekkjum við mjög vel á Íslandi. Jörðin hitnar mismikið, og það sem til dæmis dökkur sandur, það hitnar meira heldur en það sem til dæmis snjór, því að snjórinn endurvarpar hitanum, og landslagið drekkur í sig hitan, og við það að loftið hitnar þá með, að þá fer það að stíga upp, og þá dregur það inn nýtt loft í staðinn, og þá við komið með vind. Því að vindur ekkert annað en bara andrúmsloft sem á hreyfingu. Það raki í loftinu líka sem myndar ský og svo framvegis. Á sama hátt hreyfist sjórinn, því að sjórinn misheitur, kaldur sjór þungur og sekkur niður, þá dregur það í nýjan sjó. Þannig virka hafstraumar. En golfstraumurinn dæmi hlýjan hafstraum sem kemur úr Mexíkóflóa, kemur með hlýjan sjó og hlýtt loft til Íslands og allrar norður- og vestur-Evrópu, og gerir veðurfar hér hlýrra en annars væri. Hér væri óbyggilegt án golfstraumsins. Það þarf að safna upplýsingum veður til þess að geta spáð fyrir það. Það eru veðurstöðvar út allt land. Þær voru mannaðar hérna áður, en nú þær flestar orðnar sjálfvirkar, og þar menn með alls konar, þetta svona gamaldags hitamæla sem menn lásu bara af. Nú þetta allt orðið meira eða minna tölvutengt. Hérna sjáum við vindmæli. En þarna mældar alls konar stærðir. Hitastig, rakastig, vindhraði, vindátt, metin hver skýjahaulan og svo framvegis. Og allt saman hefur þetta áhrif. Loftþrýstingurinn hefur áhrif líka. Lofthjúpurinn miklu stærri sig heldur en jörðin. Þó við tölum að lofthjúpurinn sé það bil 100 km á þykkt, þá nær veðrið ekki nema svona 10-15 km upp í lofti. Það svona svipuð hæð og við fljúum í farþegaflugvél þegar þær fljúga sem hæðst. En eftir því sem við förum utar, þá þynnist loftið, og þetta loft það hefur þyngd, það hefur gríðarlegan massa. Við sjáum þennan massa ekki dagstaglega því við erum vön honum, hann mestur niður í jörð þar sem við erum, en við sjáum hann ef við getum til dæmis lofttæmt eitthvað. Þá sjáum við hvað loftþrýstingurinn kremur hluti hratt. Við mælum loftþrýsting í einingu sem við kallum hektopascal.
og er táknuð svona. Það er gríðarlega mikil vatnsgufa í andrúmsloftinu og það hve stór hluti af lofthjúpnum hverju sinni er vatnsgufa skráum við sem eða mælum sem rakastig eða raka. Hann er mældur með rakamæli og þetta er yfirleitt bara prósentutala hve mikið af lofthjúpnum er raki. Á Íslandi er rakin yfirleitt frekar lítill en í heitum löndum þar getur hann verið ansi mikill. Úrkoma sem er samheiti yfir snjókomu og rigningu, bara það sem þegar vatn kemur niður, er mæld síðan í millimetrum, þá er bara svona box og ef það fellur úrkoma hérna onni, þá er hún bara mæld á hvað þetta er á klukkutíma eða sólarhring, hvað það er í mörgum millimetrum. Snjórinn er ekki mældur eins og hann fellur, heldur er snjórinn látinn bráðna og við mælum hvað kom mikið vatn niður og hvað það eru margir millimetrar. Skiptir ekki máli hvað þetta ílát er stórt því að það er alltaf verið að pæli hvað kemur mikið í ílát og það skiptir engu máli hvort það er lítið eða stórt, það hækkar alltaf jafn mikið meðan það er reglulegt í laginu. Vindur er mældur í metrum á sekundu, hann var áður mældur í vindstigum, við erum hætt að nota þau og vindáttin er líka skráð en við mælum tölum vind úr hvaða áttan kom, ekki hvaða áttan blæs. Þannig þegar við segjum norðanátt, þá er vindurinn að blása frá norðri til suðurs. Ef það er vestanátt, þá kemur hann úr vestri og blæs til austurs. Svo tölum við suðvestanátt, þá kemur hann svona mitt á milli, eða suðvestan, þá kemur hann nærði að vera að sunnan, smá að vestan líka. Og svona er þetta búa til eiginlega hvaða átt sem er. Við mælum líka skýjahuluna en við notum svona lýsingarorð til þess að lýsa því. Heiðskýrt til dæmis er þegar innan við 8. hluti himinsins er hulin skýjum. Hálfskýjað þá er það 3 til 5 8. hlutar og alskýjað er þegar allur himinin er meira eða minna skýjaður. Svona veðurkort, við notum þau til þess að lesa úr veðri hvernig það er eða hvernig það getur orðið. Og hér sjáum við að það er sólríkt á Suðurlandinu, snjókoma hérna á Norðausturlandi, skýjað á Vestfjörðum og Suðausturlandi, nokkuð kalt á landinu, því sjáum við það eru bláar tölur allstaðar, upp í 14-17 stiga frost upp á hálendinu, niður í 2 stiga frost hérna syðst, það er hlýjast og vindatölunar eru svo svörtu, það er svona hæglætis vindur á landinu nema allra nyrst hérna á Norðausturlandi, það er 13 metrar á sekundu er ekki mikill vindur. Innan við 10 metrar það er svona bara létt gjóla. En þá er þessu lokið.